throw. Uy, palakpak! Once again, on the dais here, we have Honorable Benjamin Blair from Limpapag, Eastern Samar. Magpapalisan ni Honorable Carl Benitez Abdulones, usa ha mga classmate members. This is Dolores Town Fiesta 2023. Dolores, Eastern Samar. Waray TV, subscribe. Once again, the municipal mayor from the humble municipality of Jipapad, Eastern Samar, Honorable Benjamin Ver. And of course, Honorable Delia Benitez, thank you so much, one of the SB members in Dolores. A round of applause, palakpak! Mga partidos, kasangkayan, parientes, kapamilya, otro naton tagan hin makusog nga palakpak, an Municipal Mayor han Jipapad, Eastern Samar, Honorable Benjamin Ver. Indeed, we are so delighted and honored by his presence tonight. Hini nga usa na liwat hin tunga kasako nga abuwag. And friends, you know, an aton mga performers on stage, an aton mga performers on stage, tagan ta liwat hira hin makusog nga palakpak. They joined forces tonight just to give the best of the best music that played in your town. We have the Nuguit Family Band, Richel Tenedero, Art Ramasasa, the legendary himself, Flor Eder, the guitar diva in the Philippines, and Maria Teresa Robel. Once again, they joined forces tonight for an incredible performances. Yana, ikadto ta la anay, Sayaw it Kadam-an. Once again, Sayaw it Kadam-an. Nan, kamo na la pili, may it be cha-cha, you know, swing, or rock music, 80s or 90s, retros music.